Pa kuminsá, e danki, e palabra danki so no ta sufisiente na nos hermana islanan i tambe mayornan di Boneiru. Danki no ta sufisiente pa loke boso ta hasiendo pa Boneiru awor aki ta hopi grandi. Nos di kurason nos ke pidi boso danki pa hasi sakrifisio di tur forma pa por yega aki na engrandesé e beisbòl di Boneiru. I mesun kos mi ke elaborá mas riba esei manera mi ta bisa, e ta mas ku beisbòl. Normalmente nos ta kustumá, nos ta kompetí kontra otro, bandera kontra bandera, pero mi ta kere esaki nos ta mas grandi ku esei. P'esei nos a usa e muchanan den kada ekipo pa nos pei chikitu nos ta kuminsá mustra kiko ta union entre kada un pais hulandes ku ta nos patria, ku ta nos ABC, nos pasaporte, tur kos. Esaki ta e mensahe ku mi ke hiba ku e tournament aki, ta e fraternidat kaminda nos tur ku mesun mishon ta lanta nos hóbennan den e deporte bunita di beisbòl ku mi ta kere tur mayor a bin ta konosé i ta pasando pa nan yunan. K'esei mi ke bisa un bia mas danki di parti di Bonaire Wolfpack Foundation. Semper nos a bisa nos ta bini pa e beisbòl ku e mucha na promé lugá i nos ta sigui hasiel ku mil amor. I tambe mi ke yama danki na Federashon di Beisbòl i Sòftbòl ku kaba di lanta na Boneiru, ku tambe ta hasiendo un tremendo trabou, a sa di sostené nos 100%, anto sin kita pone for di day one ku Bonaire Wolfpack Foundation a lanta, beisbòl a lanta na Boneiru. No tatin un ora ku Fundashon Weki Nobo Boneiru no a sa di duna su man, duna su skouder i yuda hasi eventonan ku nos a hasi den pasado. I mi ta kere esun presente nos dilanti i mi ta kere mi por safe di bisa ku mi por konta ku Fundashon Weki Boneiru tambe tanten ta pa mucha. Mi sa ku nan lo sigui duna e aporte, no den beisbòl so, pero den kualke deporte aki na Boneiru. Danki na bosnan pa sigui laga e bonerianonan resaltá i tambe sin kita afó nos hermana isla Kòrsou, nos hermana isla Aruba. Pabien na bosnan i pabien na kada un di e muchanan, algu ku nos a logra di hasi e siman ki ta grandi pa mi, sigur pa e muchanan. Danki.